presbyterem ad bonus episcopatus supplementis. Credi sanctam catholicam et apostolicam unam esse veram ecclesiam, in qua unum dato verum baptisma et vera omnium remissio peccatorum. Credo. Anathematizas etiam omnem heresim extolentem se adverses ac sanctam ecclesiam catholicam. Anathematizu. Credis etiam veram resurrectionem eiusdem canis quam nunc gestas et vitam aeternam. Credo. Bloody disappearing. Et apostolorum. Bloody.